yıl arfesinde istedik böyle bir balaçıqlarımızğa güzel bir bayram yapmağa. Bugüngi bayramı, ebet, Çoqraçıq merkezimizniñ talebeleri bar ediler, başqa balaçıqlarımız kelip yaraştırdılar ve men bellesem, böyle bir bayramlar pek kerek. Ve böyle bir bayramlarda balaçıqlarımız nasıl şeylerni ögreneler, bileler. Это камеры. Камеры могут иметь свое предназначение. Например, одна для личинок, другая для матки, другая, другие для хранения семян. Мне больше всего понравилось сегодня, как мы решали задачи и муравей. Еще вот как мы сами танцевали, мне вот понравилось. Я очень рад, что меня пригласили в библиотеку. Я сегодня играл в Мисар Кызы, играл на корнете. Я думаю, что всей публике понравилось мое выступление. Biz keldik teatr studiya Ruya. Anda biz yırlaymız, spektakller oynaymız. Mende meraqlı oldı, nasıl balalar yırladı, oynadı. Men begendim, nasıl balalar iştirak ettiler. Yañı yıl bayramı!